nyejer sanggul pidan kunakan hari Kemis, hari Senin payas. Kaya mangin céléng masanggul. Mangga gumi ini jadi gitu. Kondén masih mungkir gua Gung. Wah. Kondén. Oh, ale, ale. Oh. Hah? Nyep, lahang baju menékang kamu. Sing diatrek nasi dia. Cuma niki pun polih ngayah titiang ring Pura Prajapati Banjar Jurang. Wah, né sing pungan palung, pungan palung. Peluung pengkolan ini dia pakai dikit lah nih. Pecalangnya sigap. Ini lah dipakai, Pak. Hanya ngerti ide. Ada, ya, Pak Lengkong. Heng, yo, apa? Bingung. Mas, hari nononang mau apa teh bukan? Tapi luar biasa semangat ajak satu sekian KK nyidang mayadnya. Walaupun tertunda 20 tahun lalu, tetapi hari ini bisa terwujud dan besok yadnya. Tahun 70-an naik pura mara nyidang ngenteg linggih, uli pidan ngenteg sebeng kan berarti. Yén sing mula semangat to, yén sing mula semangat dija ngalih krama Bongan Pala, gumi sugih. Pura Mrajapati ACK lah. Ya kadén lah. Oh, lengkap itu. Wantilan tok tegeh ngenceh kéweh. Yén dini ngenceh, bedlot di betul nganceh. Tuh, langsung anyut. Bakal luar biasa nih ya kali raga ngorang gumine di Tabanan niki. Jujur niki mangkin ada Raya Galungan yén ten ulian niki atin tiange madon mulai ngigel tiang sing taén seumur hidup dadi pergina sing taén ngigel di Galungane karena Galungan tempat raga merefleksi diri, nunas ica, 6 bulan cepok tangkil ring Ida Betara, yén jani kali ngigel suwung Betara di rumah. Terus ngidih olas, ngidih olas ngap ngigel, ngidih olas aja. Tumben nyidang ngenteg linggih. Memangnya ada ngenteg linggih sai kali to. Sing maksudnya apa 20 tahun lalu kada ngenteg linggih, cang konden lekad tuh kan tuh. Nah, jani ngenteg linggih, ngidih olas ngigel, kan pis, kan bedik, nah payu kali to. Raga nak jujur, gumi Cerejani ku 2 tahun ku libur. Apa gaé jemak pocol, memangkunin ke pura sing dadi. Harus masuwén. Malianin pasien sing ada. Nyemak gaé dobel mangku jak balian iraga kerauhan to. Apa kadén jemak gaé jani makana répot. Uling duni tumben Galungan semengan. Iraga tumben Galungan dibuka setelah suasana endemi yang ada. Tidak ke pandemi, jadi méméné ke endemi. Tidak ke pura sing dadi. Maketis harus nganggon sanitizer tidak. Makanya liu jelema keracunan pait gitu. Duni tumben ke pura semengan ajak panak, ajak keluarga. Beliau kok kurang wis semangat. Ora ada. Mara. Mana tak ada, mana tak? Ah, bener. Wah, teko pemuda. Mangku anyar mirip. Truna-truna, wah, mesot, bunga brongkos, terus nangko metapis, nah. Mudur negak di biasanya, gitu. Pemangkune ane mungkul lingsir, kok kipak-kipak, gitu. Iya, ngujang, kok kipak-kipak. Tapi mangku, oh, nenek di pos, di pos sajan, nenek di biasanya kalau, ya, biasa pengos benar, dur, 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 nenek dur, dur, ya. Jani raga liu sing nawang saur singgih. Jeg baru tongos sémbon né di piasan, negak jauh nyupang émbon. Sepalanan di gedong purané nak ibu bakti. Bila perlu di dong telun ya. Pang sing kebus. Yén mbok tawang ibané pang sing kebus, semengan ke pura. Di jam 1 ke pura kok aduh. Yak ben ada PKK Jumat lagi PKK kemarin. Aduh, luntur di bedakku. Pajang ngabo ke pura bila perlu panggung ngabo ke pura kayak terpal gitu. Iraga niki mulai soléh gumi ini jani. Coba cingakin, dija ada penampahan dari itu sing ada penampahannya maju. Hari Sabtu. Ane merayakan penampahan yén semeton di peken dauh pala. Yo ke nyidang nampah ya. Iraga jumah mau menjor, hari Sabtu mau menjor. Yang lah Pak De Dogen ada jumah. Asal beliau berangkat, yang punya ke bumi. Nah, jemang penjor hari Sabtu, kata konin. Pak De, nah, jemang penjor di penampahannya hari Selasa, apa Pak De sibuk ya? Juga ngundang, mau gaé. Ini nah separanan Galungané ajuang hari Minggu gaé kata ajuang. Bila perlu Betarané ajuang, do rena jumah ngoyong di kamaré aja. Wah, yuk itu pedih ada bapak gitu. Sing pedih masalah ini raga ini coba pikir. Sekali kita merubah sebuah tradisi, maka selamanya tradisi kita akan hilang. Makanya tekekang ya, ngomong tradisi. Ane ngubah tradisi ini, sing blok-blok, sing ane tuak-tuak. Adan ade ngaku tuak. Biasa maca buku, beli buku di toko buku, tuh kena tuak-tuak kadang. Nah, kalau pelajar ini raga mapitutur, kéngkén munyi nak tua pidan, maka ada adita, wartamana, nagata, ada ane pidan, ada ane jani, ada ane lakar teka, di pidan leluhuré nabdabang kéngkén bumi Bali pang teka, jani raga patut nguadiang, gumanti generasi panak cucu mani nepuk ane seken dan ane bener. Tuh tujuannya. Nah, kalau jani nak betuak-tuak, wah, munyin sastra gini, nak sing sastra nih, ngai purane, ingetang, keramane ngai purane. Kalau kéwon ini, idang melihatnya luar biasa, parkir joh. Cuma madon parkir. Dia majalan kemu angké-angké bin seduk basangé. Mana nasi kotak tuh hebat ini. Pang masak sibuk. Seken-seken. Ayah ke pura, neked di pura seduk. Mau pamit bin nyedukang. Ngegét mon. Iraga ngomong andong tas uli modern pun ngerim terus gini. Iraga berpikir menék ada jalan pintas nah kagak. Wéh, aduh. Dia mau kena jalan pintas, minjak gelingan ibunya ambulan penjemput. Tapi hebat nih, yadnyané nyidang bin mani, makanya niki Calonarang seselip-selipnya. Jam 9 pang mulai, jam 12 pang suud, bénjang iraga ngaturang bakti, pang semangat kan tiang. Yakin PKK bénjang jam 4 gua mau bayar. Pasti tuh masang sanggul tuh kalau ukuran yang itu nih Galungan, banten Galungan hari Senin masanggul. Ibi penambané saya bilang ngetek lawar masanggul. Nah, ukuran ini nggak biasa gitu, nyejar sanggul pidan kondangan hari Kamis, hari Senin payah. Kayak mangin céléng masanggul. Makanya bumi ini jadi gitu. Di tiang lah nyamuk pang ada jak megangan jelak gol tompel deh. Ya. Ring seke gong kayu bungkalan. Konden masih mungkir gong agung. Wah. Nah, suné jak mungkir. Pedén pangamah tani mungkir. Ih, gampang nih, di bungut balik. Ah, coba. Adi jak pero asané. Ilmu liak ibu gue. Bungut gaé darang ibu. Jeneng ibu luung yan. Eh, ngomong jago lu. Oh, macam-macam orang luung ada siko kerauhan jak dua ini. Ya. Ida Cokorda Mimlé. Ida Cokorda Mimlé. Dija ci bin ngalih penonton luar biasa, ia negak lampai, wali ngeseng. Dini gén satu-satuné né sing pura Beji, sing pura Prajapati, né mula seken-seken pura Dalem. Maksudnya? Dalem. Pura Dalem. Yén dadi kenyeret samara waken bungut cang kenyah kéné. Gigit cang dadi jongkrak mara. Ia nyerot pluk, pluk. Wah, hebat. Makanya sing cocok madan bongan polong. Tadi kata? Bongan lebah. Wah, hebat. Hebat. Dini ada jembatan Cimanis, jembatan Ancol. Banci kemosan. Wah, serem coy. Wih, pindah, wih, pindah. Pancoran. Ngecah nih, kemo. Cang ini pancoran ternyata. Iya. Nih, becai. Beji mulanya. Lo mau becai? Ane ngolah kremasinya. Bener, beji kan, udah ada seret, seret, lontong, celep, dan ke kamar, tunas itu, "Pak, WC udah, Pak." Ada cetok, bareng beji. WC kedas saja ini ngap, kayak walau serem. Serem, ya? Kipak, kipak, nyen, ya, ditukar, aku ngoyo. Terus saya gini, sing ada nak nongos, dah. Wih, wong cang ngecah. Bukannya ada nak ngencah gitu. Oh. Ada nak ngencah. Oh, sedang ngencah, ngencah. Iya. Si apa? Katak. Tidak ada katak, krik, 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 jangkrik, baru krik, krik, bojok. Katak malah jangkrik. Jangkrik lagi krik, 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 pasti sama. Si mula sing. Jauh kan ada karya di rumah Ci dong. Iya. Kan dua misi WC. Hah? WC umum sih, WC sulinggih sih. Hah? Sing tepuk kan urusan WC sulinggih. Oh, iya. Kamu jangan mencelep ya, meken mencelep. Kamu kita mantra kita kan. Jadi kita mantra kalau betul WC sulinggih ternyata. Tapi ini luar biasa, suksma di tiang semeton niki wénten ring Bongan Kaja. Bongan Pala. Bongan Pala. Matur suksma niki ulam nang niki dija titiang pin ngalih penonton niki mangda ledang niki semeton titiang sané wénten rika dalam nggih. Sebenarnya lungan dini ngigal sih. Itu mana balik. Luwung sing ampun niku kok, gitu. Utawa ande daya gua, gitu, melipi. Nah, ukuran ditung ngigal. Hah? Kan ditung ngigal. Itu yang ditung ngigal. Hilang perginonya. Sing gitu. Nyerene. Yang ditu cing ngigal, sing cing ngidang maju. Ada sih. Terus sing mundur. Luwung dini panitia apa dua nyeting ditu cing ngalih kene tu tetaring ngesing kene. Kelabang ne marah dan kelabang di tabang ne. Iya. Brengweng. Hebat, luar biasa. Lu lungan gumin kali ini ketimbang gumin dia. Nggih. Gumin di ngidang kali ini. Ngidang biasa, coy. Umur ci biasa pura beji ci kan anyut kan. Iya. Au. Eh, dia balik, dia balik. Gede, Bu, gede. Nah, beji kan sumber air. Ada baju. Biru udah luar biasa. Ini gak dilenang aja. Luwung saja ragane si sujen aja. Apa sujenan? Tengok apa perok? Bakal penginjang nih, nah, lu. Nugroho dia penglingsir, dija ci bin ngalih penglingsir gitu. Zaman voli tahun 86. Apa main voli gitu, orang kan main voli dulu, Pak. Nih. Baju maksudnya? Oh, salah, nih. Oh, jago dong. Kita ke sana. Udah jago sih tadi. Nah, lingsir-lingsir melawan. Ini lawan bungut ya, tahu. Kalau niki suksma niki sami semeton niki yang ring Bongan niki luar biasa. Dija bin ngalih kene masyarakat. Bonsai gede kene ya. Bonsai kula beringin di bojog. Oh, ini badan beringin bojog kok. Jadi apa? Tinggal di Dewa Ratu yang bungkus di sirep. Iya. Nak mau balik, mau kisin mesare mainnya. Semedi nih, iya. Iya. Bangun ya. Halo. Ya, mau mulai bubuk malam mau. Dia aku main sirep, Bu. Aduh, ya, ibu kayak ngigal ibu sirep. Kayak jadi ibu. Jadi raga. Aduh, maju biar sayu. Awang-awang ngomong. Eh, si Nawang biar sayunya tuh. Ini biar sayu. Iya, awang ngomong si Ini biar sayu tuh kan. Kunan aja sayu. Dan Tapi luar biasa, diseken tiang dia kagum dia jero mangku mau kunduh jero mangku. Khusus. Khusus per balian. Balian perdasaran. Ini khusus. Ini cegek-cegek. Cegek-cegek. Ini Cuk Kodong yang beli takon malu. Itu kerauhan itu, Bos. Masa Cuk Kodong yang beli? Tuh. Cok, cok, ada tukang kajian, cok, cok, cok. Tapi hebat. Nih, bakalan nih salut yang di Tabanan. Satu bumi ramah. Dijo juga ngalih penyangro ini luar biasa nih. Wah. Wih, pecalang Bapak, nih, titiang berengino. Itu pecalang ini sehat-sehat. Ini sehat. Lah, gor. Gor.